Bu, mau boleh kenalan dulu. Ibu namanya siapa Bu? Ibu Tuti. Ibu Tuti. Asalnya dari mana Bu? Dari Cibangkong. Cibangkong. Iya, dari belakang TSM. Iya. Ibu, kan ini ada isu tentang kenaikan tarif dasar listrik ya Bu? Iya. Kalau dari Ibu sendiri gimana? Ngalami kenaikan juga Iya, nggak Bu? dari semenjak bulan Maret. Terus tanggapan dari Ibunya kayak gimana Bu? Ya, jujur bagi saya merasa keberatan. Sebab kenaikannya kan dari bulan Maret naik jadi biasanya kan 66. Terus kemarin 86, sekarang 105.000. Jadi setiap bulan kan naik lagi gitu. Sangat keberatan. Ya bagi rakyat kecil gitu. Sangat keberatan sekali gitu. Kalau bisa mah seperti kembali kemarin lagi lah gitu. Sebab sekarang kan anak-anak masuk sekolah ya. Masuk sekolah terus lebaran lagi. Ya sangat berat bagi saya jujur gitu. Kalau bisanya ada solusinya dari pemerintah, gimana yang terbaiknya bagi kami, bagi rakyat kecil gitu. Bu, mau nanya, maaf, nama Ibu siapa? Ibu Dede sih. Pekerjaannya Ibu? Ya, bermakan. Kalau Ibu, keberatan nggak kalau tarif listrik ini naik? Ya enggak. Keberatan ya Bu? Ya. Alasannya kenapa Bu? Ya itu terlalu gede naiknya. Setengahnya itu berarti 100%. Iya, lebih ya Bu. Harusnya kan 20%. Naiknya kan 100%. Tahu naiknya itu Neng, kalau udah bayar listrik, Iya. Ibu ini mahal, Ibu naiknya hebat gitu. Sedangkan Dari yang pajak bayar. pajak ini pajak motor kan sekarang juga yang perpanjang juga. STNK kan Iya. gitu. Jadi mainnya main sikat nggak disosialisasikan, tahu-tahu naik gitu. Kalau ke Sayangnya. Ibu Bapak sendiri ada survei nggak Pak? Nggak Ke ada, rumah itu nggak ada yang ngasih kuesioner kayak gitu, Nggak terus ada. nanya-nanya. Belum, sampai sekarang Nggak ada ya? belum ada yang datang. Jadi waktu naik itu langsung naik aja, nggak ada sosialisasi. Tahu naiknya waktu kita bayar Neng. Oh gitu. Aik abah mah dampak beda dengan bangsa kieu pencaharian anak gelis. Pencaharian anak jadi gara-gara anu alit mah susah we. Teras listrik naik cobanya. Bangsa sembako naik, aiku bangsa bapak balik timur. Warga sih. Pencaharian iya. Berarti saudara mama itu setuju gitu ya Pak? Kami Setuju aik kan naik di teras mah. Setuju ke anu alit mah. susah gitu. Sakit. Terus? Jadi adik itu mah tentunya kanu aralit teh. Tentunya bari ngagencet. Jadi bukan nama merasa terjepit lah ya Pak Nah. dengan kenaikan listrik gitu. Aduh, terjepit benar-beneran. Sama PAM juga. PAM ada. naik. Naik. Pam juga naik. Saya PAM sama listrik tiap bulan hampir 500 lebih, hampir 600. Ya harapannya ya disosialisasikan ke masyarakat. Kira-kira keberatan enggak, kalau harus dipertimbangkan lah yang enggak, jangan langsung ini kan tanpa pertimbangan, tanpa pemberitahuan naiknya secara gelap-gelap kan. Iya. Dan pemerintah sekarang Ya sebenarnya sih sebuah ketika ada kebijakan yang keluar maka di situ ada alasannya. Tapi ketika dilihat listrik naik gitu dan 900 volt ya, itu malah merugikan orang-orang yang yang ada di strata menengah gitu, menengah ke bawah gitu. Dan bagi saya itu ya suatu kebijakan yang malah merugikan gitu. harapannya ya harus dipertimbangkan lah buat masyarakat. Sekarang kan yang miskin semakin miskin, yang kaya semakin kaya. Orang sini, Bu. Oh, orang mana Bu? Orang Banjar. Ya, Banjar. Oh, Banjar. Ngajar. Pangandaran ya. UMR-nya juga Ingin minim, nggak seperti di kota besar, Jabodetabek. Banjar kan cuma 1.400.000 UMR. 1.400.000.